abi stembureau, nöö a dë sö taa ju o kisi tu stempampiya, de kai ën stembiljetten. Wan baa wan, hën da di DNA wan, ku wan weti wan, hën da di ressortraad wan, de kai ën RR. A bunu taa fii musu sabi ambë ju o stem da. Taki taa te ju go a di gaan kowsu baka, taa di stem sa waka finifini, a sa waka hesi, bika ju sabi kaa ambë ju o stem da. Unfa i musu stem a di DNA pampiya? Unfa i musu kölölu a di DNA stempampiya? A di DNA stempampiya, hën da di baa stempampiya di ju o kisi, nöö wan kode sëmbë nöö ju mag stem da a di DNA stempampiya. De peipei politiek partij, ju o si de bandja ku bandja a di stempampiya, ku de në u de, ku de maaka u de, u de peipei politiek partij. A hibi wan politiek partij basu ju o si de kandidaati u de, de sëmbë di de buta a di lijst u de. Nöö a hii de politiek partij basu ju o si de sëmbë u de politiek partij. Ju o si i në ku di foto u i kandidaati u i politiek partij. Nöö a di në bandja, nöö ju o si wan baaka faki ku wan weti dendu. Te i sabi i në u i sëmbë di ju o stem da kaa, i luku di stemkaita bunu, ju si di në u i sëmbë di ju o stem da kaa, nöö a di weti weti dendu nëën ju o kölölu. Kölölu a wan kode faki a i weti weti dendu fu di politiek partij, i kandidaati fëën di i si taa ju o stem da.